Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku bakalan tas dompet yang keren yang harga murah di Shopee. pertama tuh ini sampai lucu banget sih. Ini murah banget, nanti tokonya aku kasih di bawah ya. Yang kedua dompet tulisannya sama sini aku buka ya. Wah ini barunya gini ada ini juga hebat kan. Ini ada aksen apa ya, kucing biasa. Terus yang ketiga ada ini kayak dompet tapi ada talinya buat sling gitu ya, kelihatan. Ini kayak dompet biasanya ya, tapi talinya ada talinya buat sling bag. Mana lucu-lucu dan bagus-bagus banget kan, harganya juga terjangkau banget buat buat kalian mau belajar. Dan oke, segitu aja video aku kali ini. Komen di bawah, nanti aku harus bikin video apa lagi. Jangan lupa subscribe, like, komen. Jangan lupa subscribe, like, comment. Ya gitu aja dari aku.